Ahí estamos. Y bueno, vamos a estar presentando entonces un tema de Lulo y Segonza, así más o menos, que dice de esta manera. Saludos entonces. A ver. Esa cumbia. Y de la buena para todos los oyentes del programa La Fogata. ¿Qué te parece, Matías? Vamos todavía. Suena Corrientes. Gloria a Dios. Voy cantando alegre una alabanza cuando salgo de la casa de mi padre. Voy contándote muchas bendiciones porque han orado los hermanos por mis males. Esos males que en el mundo nos enredan y no nos dejan seguir caminando. Por eso, hermano, no falten a la iglesia, donde estarán muy seguro y confiado. Esos males que en el mundo nos enredan y no nos dejan seguir caminando. Por eso, hermano, no falten a la iglesia, donde estarán muy seguro y confiado. Eso, hermano, no falten a la iglesia por más que haga frío. Ahí estamos, firme, porque Jesús viene pronto. Saludo a mi esposa, está escuchando, mi hija Larisa y Serene. Voy cantando alegre una alabanza cuando salgo de la casa de mi padre. Voy contándote muchas bendiciones porque han orado los hermanos por mis males. Esos males que en el mundo nos enredan y no nos dejan seguir caminando. Por eso, hermano, no falten a la iglesia, donde estarán muy seguro y confiado. Esos males que en el mundo nos enredan y no nos dejan seguir caminando. Por eso, hermano, no falten a la iglesia, donde estarán muy seguro y confiado. Aleluya. Así es, para el programa La Fogata, seguro y confiado en Jesús. No bajen los brazos, hermanos, porque la recompensa viene por